Nyob zoo nrog rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los muab ib qho xov xwm coj los tham qhia rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws tau paub. Raws li tsoom tub ceev xwm tau nthuav tawm thiab qhia paub nyob rau hnub tim 20 hli 3 xyoo 2019, tau muaj ib cov neeg ua luam txhaum cai nyob rau Nyab Laj teb chaws. Cov neeg ua luam txhaum cai no, lawv tau mus nqa yeeb nyob rau tom Nplog teb coj los muag rau teb chaws Nyab Laj. Yog li ntawd cov neeg uas mus nqa cov yeeb ntawd yog Suav, lawv tau coj los muag rau teb chaws Nyab Laj. Lawv coj los txog rau pem Za Lais Kaus Toos, tau muaj peb tus Hmoob koom tes nrog rau cov Suav no, lawv thiaj li coj cov yeeb ntawd coj los muag rau theem fuv Hồ Chí Minh. Yog li ntawd tsoom tub ceev xwm tau nthuav tawm thiab qhia paub hais tias lawv soj cov neeg uas ua luam txhaum cai no los tau ntev lawm. Yog li ntawd lawv xav ntes cov neeg ntawd lub sij hawm uas lawv coj cov yeeb ntawd coj los txog rau ntawm qhov chaw uas cov neeg tuaj txais, tiam sis lawv xav ntes kom tau tus neeg uas yuav. Yog li ntawd lawv thiaj li tau ua siab ntev tos txog hnub 20 hli 3 xyoo 2019. Yog li ntawd lawv thiaj li ntes tau cov neeg ntawd lub sij hawm yog 2 teev yav tsaus ntuj. Lawv tau coj cov luam no coj los muag rau Nyab Laj teb chaws uas yog theem fuv Hồ Chí Minh. Yog li ntawd cov yeeb uas lawv tau nqa los muaj li 300 kiv, tsheej daim yog 446 daim. Yog li ntawd cov Hmoob uas tau koom tes nrog rau yim tus Suav no, tus ib yog Nom Pov, tus ob yog Vwj, tus peb yog Ntxawg. Lawv peb tus no tau koom tes nrog rau yim tus Suav thiab txais cov yeeb ntawd coj los muag. Yog li ntawd lawv thiaj li ntes tau yim tus Suav thiab peb tus Hmoob no nyob rau nram theem fuv Hồ Chí Minh uas yog hnub tim 20 hli 3 xyoo 2019 2 teev yav tsaus ntuj. Yog li ntawd thov nqua hu rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, txawm peb lub neej txom txom nyem tsis zoo li luag tej, txawm muaj thiab pluag los peb cia li txaus siab rau peb lub neej, tsis txhob mus txhawj rau yus tej kev noj kev hnav, thiab tsis txhob mus ntshaw tej nyiaj txiag ntawd rau qhov tej luam ntawd yog tej uas teb chaws txwv. Yog li ntawd kuv thov nqua hu rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, txawm peb tau zoo thiab txom nyem los peb cia li txaus siab rau peb lub neej es tsis txhob mus ntshaw tej nyiaj txiag ntawd. Yog li ntawd yog thaum uas peb mus ua tej luam ntawd lawm, yog hais tias tsoom tub ceev xwm lawv ntes tau peb ces peb yuav tsis pom peb tej vaj tej tsev, poj niam me nyuam nrog rau kwv tij zej zog. Yog li ntawd peb yuav tau mus nyob rau hauv tsev loj cuj uas yog qhov chaw tsaus ntuj nti. Yog li ntawd leej twg los yeej tsis xav mus nyob hauv tiam sis vim lub neej txom nyem, yog li ntawd muaj qee tus thiaj li tau xav tsis tawm thiab tau mus ua tej luam no los thov rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws cov uas tsis tau ua, kom peb tsis txhob xyaum ua tej lag luam uas tej teb chaws tau txwv ntawd. Yog li ntawd tsab xov xwm no kuv cuag muab coj los tham qhia rau peb sawv daws tau paub li no xwb. Yog hais tias kuv tshawb tau tsab xov xwm no meej kuv mam li muab tham qhia rau peb sawv daws txuas ntxiv. Yog li ntawd peb sawv daws nyob zoo.